Haleluya. Ri a livhuwa u swika kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Haleluya. Phisalema 119 verse 18. A ri wane muvhala ri vhalele. Phisalema 119 verse 18. Mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Haleluya. A ri ambe roṱhe Phisalema 119 verse 18. Phisalema 119 verse 18. Mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Haleluya. Ndi thabelo ine ra nga i rabela ṋamusi nga ano madekwana. Ṋamusi ri nṱha dzi thavha dza tshidzivhe. Muthu a nga rabela thabelo uri Mudzimu wanga mbonyolele maṱo ndi vhone. Vho miyanga ndi a ni humbela nga ano madekwana. U nga i rabela wo dzula hanefho uri Mudzimu wanga mbonyolele maṱo ndi vhone. Ndi vhone ivangeli. U si vhone zwiḓaḓa sa musi mukomana wanga o amba. A ri zwiḓaḓa. Ri a zwi ḓivha zwine ra khou ita. U nga vha khou vhona vhathu vhane a vha ḓivhi ndavha dzavho. Ri a dzi ḓivha. Na he ra bviswa hone ri a u ḓivha. Na tshikolo ro dzhena. Haleluya. Ni nga vha no ḓowela khamusi vhafunzi vho no ḓa vha tshi amba vho panga zwanḓa tshikwamani vha tshi amba nga tshikhuwa. Na tshikhuwa ri a kona u tshi amba. Mara nga mulandu wa tshifhinga vha amba tshikhuwa mara vha songo bva zwivhini. Vha tshi khou zama u nakisa nakisa mara vha songo bva zwivhini. Mara nṋe kha ndi vhudza ndavha ya tshifhambano. Ndavha ya u bva zwivhini. Wa kereka wa bva zwivhini. Haleluya. Ngauri tshine khou ṱoḓea vhana vha miyanga ndi u bva zwivhini wa sia zwivhi. U nga kereka u na zwidulo tshivhidzoni mara u songo bva zwivhini. Sangano matshelo masi madekwana muṅwe anga vha khou ri na vhathu ndi nga vha tevhelisa hani na hafhu ndi na dzibugu dza kereke ndi vhanzhi hafha vhe vha vho fara dzibugu dza kereke mara vha dzula nadzo vha vhona u tevhela ivangeli zwi khwine u fhirisa u vha membara ya kereke. Vha vhona u tevhela ivangeli zwi khwine u vha sekithari ya kereke. Vha vhona u tevhela ivangeli zwi khwine u fhirisa u vha mufunzi wa kereke ngori ya vha mufunzi wa kereke ya nga uri mara u songo bva zwivhini u tshi khou ranga lushaka phanḓa lune lwa khou lune lwa khou ita zwivhi lune lwa ḓo fa hanefho lwa ya heleni mara nga ano madekwana dzina ḽa mudzimu kha ḽi rendiwe ngori ro ḓa na vangeli ine ya bvisa vhatukana zwivhini hafho zwifha mutukana ndi dzula naye u tshimbila yeṱhe ndi tshilendele hana khonani u bva zwivhini vhasadzi vha vha ḽaini vhaṅwe a tshi vhona sa vhona nga ri vha a tamba u ḓo vhuya matshelo mara o bva o bva na nga musi nga ano madekwana ṅwana wa miyanga u nga ita muano wo dzula hanefha uri havha vhathu vha ivangeli mani ndi nga vha tevhela. Haleluya. U nga vha khamusi wo ḓa fhano u si tshena na fulufhelo, u nga vha wo ḓa fhano wo no humbula uri na tshikolo ndi khwine ndi to dropa out. A ri khou amba fana nga lo hai ri na ṅwananyana khou ḽa hafhaḽani wa ḓa evangelini hafha o oma hu sa vuwi ṱhohoni a dovhola grade kha kakoma tshithu. Mara a ḓa evangelini a pfa dzi tshi khou ambiwa a to tenda hu si na mushonga hu si na tshiṅwe tshithu ṅwe wonoyo ya phasa khouḽa a thi khou ṱongisa pfunzoni mara ndi khou amba maanḓa a mudzimu uri mudzimu ane ra khou amba ngayo u ya mangadza. Psalema 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani ṋayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nnditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. U rendwa ndi iwe Yehova, pfunze fhungo ḽau. Na mutuka nga tonda nga ṋayo dzawe, na musidzana nga tonda nga ṋayo dzawe, na mufumakadzi a nga tonda nga ṋayo dzawe, na munna re hone nga ano madekwana a nga tonda nga ṋayo dzawe, na vhakalaha na vhakegulu vha nga tonda nga ṋayo dzavho, na vhathu vha tshidzivha nga ano madekwana vha nga tonda nga ṋayo dzavho, nga u vha tevhedza zwe fhungo ḽa u ḽa amba, nga u vha tevhedza zwe fhungo ḽa Yehova ḽa amba. Ndi zwone vha dzhena dzikereke, mara vha dzhena dzikereke vha sa tevhedzi zwine fhungo ḽa amba. Haleluya. A vha a si na mulanduni mara ṋamusi. ṋamusi ngauri vha vho ḓivha. Haleluya. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽa u ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Haleluya. Khamusi wo no mona mona ṅwana wa miyanga u tshi khou ṱoḓa Mudzimu, u nga vha wo no tshintsha dzikereke u tshi bva u tshi dzhena u tshi khou ṱoḓa Mudzimu sa muwani. Makolokoto nga ano madekwana, vhonelani wa nga mutenda u ḓo mu wana. Haleluya. Ni nga vha no ḓa no neta vhathu vha hashu, no no tshimbila na dziṅanga na vhaporofita, no baleliwa. Ṋamusi u na ṅanga ya dziṅanga, khosi ya dzikhosi. Haleluya. U nga vha wo tambula zwinzhi, ni nga vha no tambula nga malwadze, ni nga vha no tambula nga dzithaidzo, ni nga vha no tambudzwa nga lufu. Ndi ngori nayo dza vho dza songo tondwa nga Yehova. Mara ṋamusi u nga nanga munna muthihi uri Mudzimu wanga, nda ndi khou tshimbila kha dzithavha dza Tshidzivhe, mara nayo dzanga dzo vha dzi songo tondwa nga Yehova, mara nga ano madekwana ndi nanga iwe. Wa munanga u ya mangadza, ya mangadza munna na no ri mangadza. Ni tshi vhona ri tshila so a ri tovha magongongo, hai, ndi uri tshi humbula lufuno lwa ri itela. Riṋe vhana vha zwisiwana ra songo fanela na ngo ima hafha, mara Mudzimu a ri itela tshilidzi tshine tsha mangadza. Na musi tshi tshimbila u ya mangala uri na nṋe na a huna ṅanga vho miyanga, a huna na muporofita. Ndi tenda rala huna ṅanga vhahashu vha Musekene vha ḓovha vha ṱoḓa ṅanga yo thivha lufu, mara vha baleliwa. A hu tshena muthu washu a Musekene, na vho nga vho tshi fana na nṋe ṅwana wa hashu, u nga vha si tshena vhabebi, u nga vha si na khotsi, uri na vhu matshelo vhune vhukhakhi wafha ndi ḓo vhu wana hani? Hai, a u vhu wani ngori a vha na vhabebi, u vhu wana ngori na u dza u dza tondwa nga Yehova wa mavhuthu. Dzau na dzo tondwa nga nnyi? Vhana vha miyanga, tshifhinga tsha fhela Yesu khou vhuya. A tshi vhuya u ḓo wana dzau na dzo tondwa nga nnyi? Dzi ḓo u ḓo wana wa ima gai? U ḓo wana wo fara mini? U ḓo wana wo fara kereke? Vha khou kereka vha fa vha heleni. Vha khou kereka vha tshi pongwa musi. Na iwe hanefho tshivhidzoni tshau khou mangala uri na vhafunzi vha khou ita mini na? Ri na mufunzi o bvaho zwivhili, na nṋe ri tshimbila ri dziṱhanzi, ro bva zwivhili vhana vha miyanga, a ri iti zwivhi. Hai, nṋe ndi dzula tshero hafha, arali ni ṱoḓa u ḓivha ḓa ni vhudzise. A ri xeli nḓila, hai, ni nga ri ndi ṅwananyana ndo rali, a thi xeli nḓila. Nda bva nda bva zwivhili, ndi khou ḓo ḓivhona nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi tshi swika muvhusoni wa Mudzimu. Nga vha tshi lwala ṅwana wa miyanga, havhaḽa vhafunzi vha vho riṋe vho ḓa vangeleni vha na 35 years, now vha over 70. Vha ri vha tshi vhuya makhuwani vha vha tshi ri ndi vhuisa ṱhoho dza vhathu hayani, ndi khwine ndi yo fela hayani. Khamusi na iwe wo ḓa fhano nga ano madekwana wa ri nṋe ndi yo edzisa kha vhathu vha zwiambaro zwilapfu. Hai, wo ita zwone, wo nanga decision yone. Vha ri vha imise ṱhoho dza vhathu hayani, ndi khwine ndi yo fela hayani. Vha ri vha tshi swika vha ṱangana tsimbi no ḽa dziṅwe, vha ṱangana munna a na mangadza, vha vhudzwa nga munna wa tshifhambano, vha ri tshee ndi ise nḓevhe ndi yo pfa. Vha pfa uri munna u tshi lwala u lwadzwa nga zwivhi zwau, vha tenda vha ḓivhona vho ḓa mbanzhe 20 years, vha nwa halwa 20 years, vha farekana vha tshi tou tshintsha sa zwiambaro, mara vha bva zwivhini. Na musi khe vhaḽa vha tshimbila vha tshi hwela mafhungo a ivangeli, na nṋe ndi vha ndi ṱhanzi ya ivangeli ya ri vha nga zwivhini ya bveya, a vha koni u bva zwivhini ngori a vho ngo bebwa nga huswa. Ndi ngazwo vha tshi tshimbila vha tshi ṱanganyisa, vha ri mulenzhe ngeno mulenzhe ngeno. Matshelo ndi sonda ri khou ya zwikerekeni, ndi vho Jeffro na vhafunzi, mara vha tshi bva hanefho vha ya zwivhini ngori a vho ngo mu wana, vho gumphana naye, vho wana kereke mara vho ngo wana Jesu, vho wana ndovhedzo mara vho ngo wana Jesu, vho wana Bible lesson mara vho ngo wana Jesu. Mara nga ano madekwana vha nga wana Yesu wa Nazareta. Khou ndi ambisela kha muṅwe munna vhananga, munna ni a mangadza u tshi khou tshimbila hanefha dzithavhani dza Tshidzivhe, ḽa Tshidzivhe ḽi zwi ḓivhe zwa uri hu na mutukana uri hu na muṱhannga a ṱangana na ivangeli. Ḽi zwi ḓivhe ḽa Tshidzivhe uri hu na vhananyana kha ḽa Tshidzivhe vha sa iti zwivhi, vha u ḓivha nga mini? mini wa khala Tshidzivhe wa duma nga mini u tshintsha vhatukana u ṅwalanyana wo ralo fana nga vhakala vhahuluhulu athu vhamiyanga vha vha ḓivhela mini afha Tshidzivhe a vha songo sedza rukhondapfu hayi vha songo vhilela nga rukhondapfu arali vha khou ḓa vangeli kha vha tevhele zwitevhedzano zwavho a si songo vha wana Jesu ngori vha ḓo ambara rukhondapfu mara vha songo mu wana a songo vha thusi nga tshithu vhanna ni songo vhilela nga dzibadzhi hayi tevhelela dzibadzhi dzavho dza zwilesha mara ni wane Jesu ni songo wana badzhi ngori u nga vala badzhi wa pretenda uri ndo wana ivangeli vhathu vha songo i wana wa ṱuwa fhano wa ri ṱoḓa tevhela vhathu vha ivangeli wa ya wa renga na zwiambaro zwilapfu wa ri tshiambara zwipfufhi wa vha u wana zwiambaro u songo wana ivangeli ṱoḓa vhathu vha tshi wana ivangeli Ivangeli ya mangadza Ivangeli ya mafhungo maḓifha ni ri mini vho miyanga ni ri mini vho khotsi yanga ha ndi ṱoḓa lifhela mani nahone nga hana vhathu vha Tshidzivhe mara ivangeli yo ima nahone nga landula matombo a ḓo shanduka vha vhathu a tenda ivangeli na nṋe mafhura nga matombo na hai mani vhathu vha Tshidzivhe mani ndi a numbela mani ndi a numbela na vhakhotsi dzanga ndi a numbela nga tshedzi tsha Mudzimu humbula zwavhuḓi mani vhuyelelwa mani khou takadzwa nga mini wo dzula hanefha dzithavhani ndi mini tshi no khou ḓifha ha musila tshi no khou ḓifha ano maḓuvha ndi mini tshi no khou ḓifha ni mbudze mbudze vho khadzi dzanga ndi mini tshi no khou ḓifha khou wana musidzana no wa figono nga yanga mathina edzi ngomu wa ri ndo vha navho mutukana wanga mathina edzi hanefho u tshi bva hanefho ndi edzi zwi tshi fhela hanefho u fhelela sa tshulu maḓuvha ḓo ri khou vhulunga mara na arali wo no vha nayo aids kana unga wo no vha na vhana vhaṱanu vha tshi isa mulandu vha tshi hana na musi khoyu munna ane nga u landuli hani na vhakhotsi na madekwana na vhana vha u khotsi namusi ngano madekwana kha tshitshelo tshe si ḓo mukhakhisa ni ri mini vho miyanga ni ri mini dzikhaladzi dzanga ni ri mini vhana vha miyanga ni ri mini vho khotsi yanga yo no muwana Jesu dzau nayo dzi tandwa nga nnyi u tshi tshimbila tshi ya mushumo ndi yo no u fhelekedza vese iṅwe uri ngauri hoyo Mudzimu ndi Mudzimu washu lini na lini u ḓo ri tshimbidza u swika lufuni he will be our guide who is your guide ndi yo no u fhelekedza ya tshishana i ri mufhelekedzi u ḓo vha mufhelekedzi washu u swika lufuni iwe u fhelekedzwa nga nnyi u tshi tshimbila ndi nnyi na u fhelekedza u tshi ya mulamboni ndi nnyi na u fhelekedza u tshi tsa matavhane ndi nnyi na u fhelekedza u tshi dzhena lufuni u ḓo dzhena na nnyi ngauri lufuni u khou ṱoḓea mufhelekedzi namusi nga ano madekwana u nga wana mufhelekedzi u nga bva wo mangala uri ya mani ndi kale mani ndi a zwi ḓivha ndi kale ndi yo miyanga ndi khou mu ṱoḓa Jesu ndi sa mu wani namusi nga ano madekwana u ḓo tenda wo dzula hanefha wa laṱa zwivhi u laṱa nga mbilu wa tenda uri Mudzimu wanga ndi a laṱa ndo ita ngo sa ḓivha ndo zwifha ngo sa ḓivha ndo ita zwitshele ngo sa ḓivha ndo nyefula vhana vha vhathu ngo sa ḓivha mara namusi ngori ndi vho ḓivha ngoho Mudzimu wanga ndi a sarenda Mudzimu wanga ndi nkhangwela zwivhi zwanga vha nga bva vha na vhuṱanzi nga no madekwana Mudzimu wa ṋea vhuṱanzi vhukati ha mbilu uri takala ṅwana nga zwivhi zwawe zwo hangwelwa glory to God zwo no hangwelwa zwivhi arali sathu hangwelwa zwivhi vho lindela mini ho lindela mini vha sathu hangwelwa zwivhi Bivhili ya ngori vhoṱhe vho bebiwa nga Mudzimu a vha iti zwivhi a vha koni u ita zwivhi ngauri vho bebiwa nga Mudzimu u ita tshivhi ndi tshinyadzo vha ndadza mulayo vha tshi ita zwivhi mara nga ano madekwana vha nga ri vha tshi vuwa matshelo nga Sondaha vha vuwa vha muthu muswa yanga muṅwe vha ri vho mu hangwela zwivhi vha ri vha tshi swika hayani vha ri na mmbwa dza thoma u takala na khuhu dza thoma u takala na ḓivha mara ṋamusi vha vho zwi ḓivha. Haleluya. Ni ri mini vhakomana vhanga? Zwi a sokou fhelisa zwezwi. Na ri vhaḽa vhathu vha imba nga maanḓa, vhaḽa vhathu vha tshumaela nga maanḓa. Hayi, u kha ḓo ri wane Jesu. Songo takadzwa nga dzinyimbo dza fhano ngori dzi ḓo u gwevha matshelo. Hedzi nyimbo arali wa nga tambesa wa bva kha heḽi shango, tshine a ri ḓivha a ri ḓivhi ḓuvha na tshikhathi, mara hu khou ṱuwiwa. Arali wa nga tambesa wa swika lufuni zwivhi zwi songo hangwelwa, u ḓo tou dzi pfa zwavhuḓi dzi clear zwavhuḓi. U ḓo tou iwa na ikhwara i tshi khou amba zwavhuḓi zwo no pfesesea, zwa zwine nga vha tshi khou amba zwi sa pfesesei. Mara ra wa nga ita mistake wa swika lufuni Jesu a songo mu wana, wa ita mistake wa sa wana hoyu mutondi, u ḓo tou dzi pfa zwavhuḓi. Nga ḽo ḓuvha dzi ḓo vha dzi khou pfesesea, mara ṋamusi nga ano madekwana tshifhinga tshi tshi kha ḓi vha hone, ṋamusi nga ano madekwana nga mu ṱoḓa Yesu a kha ḓi vha u hona, ṱoḓani Mudzimu a kha ḓi vha wa u wana, muhweleleni a tshe tsini, mutshinyi nga laṱe nḓila dzawe, mudzia zwivhi nga laṱe ngelekanyo dzawe, u nga laṱa ngelekanyo dzau nga ano madekwana wa vhuyelela kha Yesu wa Nazaretha wa ri Mudzimu wanga kha tshutshele u nyite nga muthu Mudzimu, u bvise zwivhi zwanga nga tshilidzi tshau tshihulu. Haleluya. Vho no mu wana Yesu? Vhaswa, no no mu wana? Arali songo mu wana wa lindela mini? U kha ḓivha kha dzi next time. Dzi next time dzi a fhela. Musi dzi tshi fhela u ḓo vhona nnyi? U takala muvhili ṋamusi u ya fhela. U takala muvhili u nga vha khou pfa ṋamusi muvhili wo takala, u na maanḓa, wa pfa ungari ha ndi ḓo tshila kha musi 50 years, 50 years to come. Hai, u songo tenda fhurwa. Ndi mutshutshudza no khou tshutshudza, ende ndo mutshutshudza si ene mulifhi wa mulandu. Kana madekwana u nga itela feva muya wau wa tenda fhungo ḽine ḽa khou ambiwa. A ri khou ḓo ḓadza thembele i re hafha fhasi. Hai, naho vha kereka vha vhavhili is fine, tenda vha vha tshi khou hayani, mara ri khona uri ni wanele mimiya yaṋu vhuawela. Wo tambula zwo luga mani, u ya tambula kha ḽino wa dovha wa tambula kha ḽi ḓaho. Hai mani, ndi mini tshine khou ḓifha hafhu? Ri khou tambula dziphilisi a dzi ngo ḓadza dzibege, dzi-injection a dzi ya dzibegeni, u nga to ḓi ṱhavha na madokotela iwe muṋe, zwi ḓo guma ngani? Mara ra nga muwane Yesu wa Nazaretha, na swigiri ya fhela. Vhangani vha tshi vuwa matshelo vha tshi ya kwaṱamani vha tshi ya tsheka swigiri vha wana i normal, na BP vaneli ya fhela. Vhangani vha tshi vuwa vha tshi ya kwaṱamani matshelo vha wana BP normal, na AIDS ya fhola. Ṱhanzi ya fhola na AIDS tshi bva kha uri vha tenda na hafhu vha khomela philisi tshakale na kale. Mara ṋamusi u na munna, munna wa tshifhambano ane vha ri vho mu wana a shumisa madokotela vhane vha rumile nga masiari na madekwana na nga matsheloni, a u fhodza, u fhodza for good. U ḓo tou mangala khamusi vha gonya mbete nga tshitaela miyanga. Arali vha nga mu wana ho munna vha ḓo tou mangala uri a ndi nṋe, ndi nṋe ndo gonyaho mbete. Vha ḓo ita na u tsa vha ri ndi vhona zwori ndo gonyisa hani. Ende a shuma Yesu wa Nazaretha. Ndi zwezwo. Haleluya. Mufunzi wanga vha fhola, vha fhola tshoṱhe, vho no ṱovhowa vhutshilo. Na iwe unga vha wo no ṱovhowa u tshi ri ndi khwine ndi fe mani, u ḓo pfa wa ya ga Yesu u songo mu wana. A si khwine u tshi mu wana nga ano matshelo madekwana? Ara wa mu wana naho a ri ṱoḓa u ṱuwa zwo luga, ngori vha hone vhanzhi vhe vha luhango lwa zwivhi a tshi humbula vhutshilo ha vhutshila shangoni ha zwivhi, a luhango lwa zwivhi a tshi wana vhukhethwa na maanḓa miya mukhethwa, a ri a thi tsha funa u tshila kha ḽino shango uri ndi sa ḓo dovha nda hu vhuyelela zwivhili. Arali wa ṱuwa wa mu wana, hai fine, u ḓo u wana phanḓa, ngauri vha hone vhaṅwe vho no ri lindela. Vhaṅwe vha ḓo balelwa. Ni songo ḓa, ndi khou amba ni dzule fhasi ni thetshelese. Madekwana musi phalaphala i tshi lila dzi ḓo tou so dza kudzwa hangei, iwe u ḓo ima gai? Hupfi vha ḓo humbula tshifhinga, vha ḓo humbula mvuselo ya vha hone kha ḽa Tshidzivhe. Vhanna vha bvisa dzitshelede dzavho vha tshi renga mimiya kha ya Tshidzivhe. Ni songo vhilela vhana vha miya nga Mudzimu u ḓo ni badela. Mara vhone vha ri mini na? Muya wavho wo rengwa. Yesu o fa kha tshifhambano a songo tshinya tshithu, a si na mulandu, a tshi khou itela vhone ṅwana wa miyanga. Vha ri mini nga ano madekwana? Vhona muwana zwi ri mini mbiluni? Humbula ngazwo mani, humbula ngazwo nga ano madekwana. Matshelo dzi dende dzi dzi a petwa, dzi ḓo ri dzi tshi petwa vha ḓo vha vho muwana. Vha ḓa vho muwana. Dzi khou tendwa nga nnyi nayo? Hu na munna wa tshifhambano, munna wa Calvary.